Salum, horasma dihita saluhna, pajupak kita muse di Bugasan Pertangyangan, wilayah AKBP Cimahi, Jalan Sisinga, Mangaraja, siang ma di Bagasan hai pason hita saluhna. Salam sehat ma, sian hami parhaladu ni huriata. Adorak sota puka pertangyangan bornginon, perjuluma asata parade rohado pikirata. Atong martangyang mahita di Bagasan rohat tabi martangyang mahita. Amin. Marede mahita siya bukwede nomor 10 ayat sada dohot ayat 2. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di perbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Disuruh debatado anakna gabe perdengganan taringot tu dosata. Hamu ale akadungan, molo songoni dihahulongi debata hita, ikut dohot dohita, masih haholongan sama hita. Haleluya, martangyang mahita. Ale Tuhan debata para gugu na suhatu dosan, amanami na di banua gijang, mauliate marohanami tuho, ala dilehokko anakmu nasasadai tuhami, jala dipaluaho hami sian gonggoman ni sibulis. Upang ido hami tuho, saira moti hami di Bagasan hatam, asa margugu hami, jupamasa hasusaan dohot hagugutan. Saise sama dosa nami, dohot pangalasyon nami di hatam na badiay. Say parbadiay marohanami marhite-hite toddim, jala pamasok hami tuhanguluan sugut, asa pujion nami hodisi, ro di salileng nileleng na marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen.
hata di debata turpuk epistel di partangangatta budarion imana tersurat di Markus bidu pitu mamuka sian ayat 10 pitu sahat ro di ayat 20 tolu tatangihon ma asa hujahahon. Jadi dung muli ibana jala holang sian natoropi disukun akka sisian nama ibana siala upama odeng. Gabe di dokma tunasida asa doho dohamu hape so mangarti dang dapok rohamuna so tarbahen ramun jolma bahenon ni nasa naro sian ruar tu bagasan ibana ai so manang bongo ti tu bagasan rohana tubutuhana doi laho dungi bolong doi muse diinganan na suding asa gabe ias do saluhu na si panganoni alai oddo naruar sia jolmai ido mangaramuni ibana ai sian bagasan sian rohani jolmai do ro pikiran na jahat parmaimanon panakkoon pamunuon pangalakupon pangahution hajahaton pangasion pargadobuson pangorganon pangisahion gijang dohot neang niroha naro sian bagasad do saluhut akka hajahaton odeng jala akkaido na mangaramuni jolma ima sahatna martua do akka na tumangihon hatani dibata jala nau peopsa. Amen. Mari demahita sa bukwede nomor 404 ayat 2. Sondang nai sayu kapi marohamu sai pasia Tuhan mi pagong gopot saluhut lakamu tu parholong rohai. Asini roha madihamu, doho dame sian debata amata, nang sian Tuhata Yesus Kristus. Amin. Shalom. Huria nahina holongan Yesus Kristus, tatangihon mabarita nauli, di partangyangata di Bodarion, imana tersurat di buku Aka Edeni Salomo, manang kitab Kidung Agung, ima di bidu 2 ayat walu saat ro di ayat 10 tolu. Tapayu ihut ma di bagasa rohata hujahama tuhita saluhutna di dokdo songonon. Di rupa suara ni hasudungan ni rohaku doi. Idama nungaro ibana marikat sian akadolok marhajingjang di atas ni akarobean. Tudosdo hasudungan ni rohaku tu sadahije, manang tu anak ni ursa. Idama, jongjong do ibana di balik ni dorpi, madulo sian jandela. Marlinang-linang ibana, madulo sian tarali. Dungi makuling ma hasudungan ni rohaku, didok mamandokau. Hehe maho, ale hasoloan ni rohaku, na mauliutus. Jalaruar maho. Ai idama nunga salpu partaonan ngaliniari nunga masohot dohot ari udan. Nunga pola mulop aka bunga-bunga di ladang
nunga jupang tiki paredeon, nunga pola tarbege suara ni adur titi di tanotai. Parbue ni hau arape, nunga mamuka matoras, jala marbunga iya hau anggur, jala maruap na anggur. Hehe maho, ale hasoloani rohaku, na mauliutus, jala ruar maho. Ido sahatna. Orang yang saling mencintai, mereka akan saling mabuk kepayang. Baik ketika di perjalanan, baik ketika di rumah, ketika pagi sampai petang, karena si dia terus terbayang. Orang yang saling mencintai, cintanya akan egois, yang artinya bahwa yang dicintainya itu adalah hanya miliknya seorang. Saluna dohita amang inang, adong do nagabe haholongan ni roha. Molodidok haholongan ni roha, tentu macetakas do panadauta tusi. Takas do taboto suarana, taboto songondia ekelna, pakatayonna, pangeolna, alaniaha, ala haholongan ni rohata. Ido na digobarhon diturpuk jamitatta di bagasan tikion. Gobaran sahalak oroan boru-boru na masihol tu oroan bawa. Marlas ni roha ibana manomu-nomu na hinaholongan nai. Mereka mempercakapkan hal-hal yang romantis, yang puitis. Karena yang dinanti-nantikan itu, yang dicintai itu akan tiba datang di tengah-tengah hidupnya. Atong amang inang hubungan ni jolma doh debata songoni manian. Ibarat hubungan cinta songon oroan doh pangulii yang saling mencintai. Molo tasukun di bagasa rohata amang inang. Molo tutudo hita holong tu debata boha. Toktong do hita taringot tu ibana. Ditiki di jabu, ditiki di pardalanan, ditiki arian dot borngin. Manang tak ingot debata, ditiki hapit tahilala. Ditiki dang adong bedalan keluar di persoalat tai, dungi tengok debata. Atau kita ingat Tuhan, ditiki adong hari-hari besar. Ditiki Marnatal, ditiki Paskah, disima taingot Tuhani. Pajupa kita marhite parsaurata do Tuhani. Alai molo debata do tung takas do holong ni rohana tuhita. Molo songon sahali-sahali do hita masih hol tu debata. Molo ditiki hari besar do hita masih hol tu debata. Dan sungguh-sungguh do pehita maka holongi Tuhani. Alai iyang go tuhatai dakke lupa tuhita. Saya terus do ibana holong rohana tuhita. Kita tidak pernah ragu akan cinta dan kasih Tuhan di dalam kehidupan kita. Takas doi didok di Yohanes 3 ayat 16. Karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini sehingga ia menganugerahkan anaknya yang tunggal. Supaya setiap orang yang percaya kepada tidak binasa, melainkan beroleh hidup yang kekal. Takas do holong ni Tuhani. Dia berikan anaknya yang tunggal itu di tengah-tengah dunia ini untuk menyelamatkan kita umat yang berdosa. Atong kita pe songoni manian. Cinta Allah yang tidak kita ragukan lagi, cinta yang sungguh-sungguh kepada manusia, songoni manian nang holong tatu Tuhani. Seperti orang yang jatuh cinta kepada pasangan hidupnya. Mereka akan saling memuji, akan mengungkapkan isi hatinya, kekagumannya kepada pasangannya itu. Nah parjolo sian turpuk tahun dipaingot do tuhita
asa dihalak natakas manada debata, natakas situtu maka holongi debata, dia akan selalu takjub, kagum akan kuasa dan perbuatan Allah dalam kehidupannya. Songon terpuk tahun nakin, bagaimana pasangan itu yang saling mengasihi, saling memuji, saling mengagumi. Didokdo di buku AKED Bidusada ayat 15-116 didokdo songonon. Tungna uli utus doho ale hasoloani rohaku. Tungna uli utus doho jalamatam songon mata ni darapati. Tungna uli utus doho ale hasudungani rohaku. Tungna uli utus doho tongon lagi tape marbunga-bunga naratado. Ima halak na jatuh cinta yang saling mencintai. Dipatudos do songon bunga nauli, bunga na angur, songon hau na denggan, songon parbue na tabo, didok manisku jelitaku inna. Jala dipatudos do songon binatang na lincah. Ditirupuk tahun nakin didok songon hije do songon anak ni ursa yang melompat-lompat kegirangan. Atong kita halak natakas nama kaholongi debata, kita akan selalu memuji, mengagungkan akan perbuatan Tuhan di tengah-tengah kehidupan kita. Imana parjolo. Napa duahon ima, orang yang saling mencintai itu, maka dia akan saling merindu. Kemanapun dia berada, dia akan terus merindu kepada yang dikasihinya. Hitape songoni manian dohot nataholongi, dohot debata. Orang yang beriman, dia akan terus rindu kepada Tuhan. Didokdo di Psalm 42 ayat 2. Ima songon pakalunguton ni ursa di akaguluan, songonido pakalunguton ni todik kutuho ale debata. Seperti rusa yang rindu akan sungai, demikianlah jiwaku merindukan Engkau ya Allah. Oleh karena itu di tengah kehidupan kita yang sungguh-sungguh mencintai Tuhan, kita akan terus rindu akan suara Tuhan, rindu akan firman-Nya. Atau ngamang inang, nang pe situasi maul nuaing ta adopi di ngolu tahun, alni pandemi COVID-19, jangan pernah berhenti untuk merindu kepada suara Tuhan. Untuk rindu akan firman Tuhan. Dimanapun kita berada. Baik di rumah pun. Tetap kita memakai waktu kita, hidup kita bersama-sama. Berkumpul bersama. Memuji Tuhan. Rindu akan suara Tuhan. Karena apa? Karena di tengah pergumulan yang kita hadapi. Tidak ada jalan lain. Selain kita memohon petunjuk Tuhan. Memohon apa yang Allah inginkan dalam kehidupan kita agar kita diarahkan kepada arah yang benar. Firman Tuhan adalah pelita bagi kita. Melotakas duta dok di bagasa rohata, firman itu adalah pelita bagi kehidupan kita, maka rindulah akan firman Tuhan. Di tengah pandemi ini, jiwa kita harus tetap terus rindu. Jangan sampai gersang, jangan sampai kering. Tetapi setiap langkah hidup kita, apapun kita pergumulkan, kita alami, firman-Nya adalah kekuatan yang terus kita rindukan di dalam kehidupan kita. Seperti seorang pasangan yang mencintai pasangannya, selalu merindukan suaranya, merindukan kehidupannya. Hitape songoni, seorang yang beriman akan terus rindu kepada Tuhan. Dapat tuluhon amang inang, ima halak na masih haholongan, setoktong do ibana marnida na ibaru. Didok nakin diterpuk tahun ayat 10 sada 110 tolu. Ima taringot tu pergantian musim, pergantian suan-suanan yang menjadi kembali indah. Gobaran doon amang inang, gobaran ningolu nalam tudenggana. Hidup yang berubah, yang menghasilkan buah yang baik.
Jadi ketika kita memiliki hubungan yang baik dengan Tuhan, maka hidup kita akan terus diperbaharui menjadi orang yang lebih baik. Kita mau hadir untuk menghadirkan shalom itu dalam kehidupan kita. Kita mau menghadirkan sukacita itu dalam kehidupan kita. Apa yang bisa kita berikan di tengah-tengah situasi sulit ini, itulah kehidupan orang percaya kepada Kristus. Tuhan Taipei, Dia selalu tunjukkan kepada kita kasih-Nya yang tak terbatas di tengah-tengah hidup kita hingga saat ini. Atong amang inang, masalah hubungan kita dengan Tuhan itu dang HP holan sekedar hata-hata. Dang HP holan sekedar hata-hata romantis manang puitis. Masalah cinta bukan masalah kata-kata, tetapi itu menyangkut hati. Apakah dia benar-benar mencintai dari hati atau tidak? Ido nagabe topik mingguta dari menggon. Di boto de batado na di roham. Di boto de batado na adung di bagasar rohatai. Buha amang inang. Sian rohata do madok holong rohata tu Tuhani manangdang. Tuhan tahu apa isi hati kita. Dia tahu dengan amat mendalam apa yang kita katakan yang terselubung dalam hati kita. Atong mulututu kita maka holong di bata unang ma holan sekedar di pamangan samping. Alai ingot ma, Tuhan yang kita cintai itu tahu isi hati kita. Dan bahkan dengan kematahuannya itu, kita orang percaya diingatkan. Luapkanlah, ungkapkanlah isi hatimu terdalam itu kepada Tuhan yang Maha Tahu. Jangan pendam-pendam, jangan simpan-simpan. Karena Dia tahu masalahnya adalah kita yang tidak mau mengungkapkan isi hati kita, pergumulan kita kepada Tuhan. Amang inang, mulu di bata takas di boto ibana na di rohatai. Mengapa kita tidak mau mengungkapkan isi hati kita kepadanya? Supaya kita mau dikuatkan, diperbaharui, dimampukan untuk menghadapi segala pergumulan yang kita hadapi. Doa kepada Allah adalah bagian iman kita. Karena kita percaya Tuhan mendengar suara kita. Tuhan mendengarkan permohonan kita. Dan kita pun juga hendaknya mau mendengarkan suara Tuhan. Dia terus menunjukkan kasih kepada kita. Firman-Nya yang menguatkan kita, mengarahkan kita untuk terus semakin hidup dalam kehendak Tuhan. Atau ngamang inang di bagasan terpuk tasadarion, saya ingat Tuhan tidak pernah berhenti mengasihi kita. Biarlah apapun yang kita alami, kepada Tuhan saja kita berpengharapan. Tuhan tama memasuh-masuh kita saluhutna. Amin. Martanya kita. Ido tutu ali Tuhan. Di botoho do takas ahana adong di rohanami. Allahu boto hami. Hodo namano pahami. Ali Tuhan debata. Di bagasan tikion. Saluhutna adong di rohanami. Di pikiran nami. Tuho mahupasat hami. Homa na mangurupi hami. Asa dang madeli hami. Unang madeli hami di akan na wadupi hamion. Di tonga-tonga ningolu. Ari semapuru sami tuho Tuhan. Ay di botoho takas na di rohan nami. Atong pasaut may Tuhan. Na hobar tulomo ni roham. Saya ajari mahami. Pasaton suding ngulu nami holan to depanmu. Asa di sima. Setoktong mar panangi hami di hatam. Di alus ni akaparukilo nami marhite hatami. Suaram. Nai setoktong huhasi holi hami. Na margogoy kami Tuhan. Di lakani ngulu nami. Tujul narion. Mulutumpe Tuhan hodopi hami ragam hamaulon. Alin pandemi covidon. Separgogoy mahami Tuhan. Seurupi mahami. Asa una mandeli hami. Alis tatok kami Tuhan marpangusadian tuho. Ala huboto hami. Muludako Tuhan nama pargogoy ho kami. Dang mangaramoti hami. Dang boy mardala kami Tuhan. Jala tahutan do hami. Ali rapoko hami. Margogo do hami.
lo mangalakahon ngulu nami tujul narion. Pasu-pasu matuan sudi ruas nuhuriam. Ho matoktong mangaramuti nasida. Basa-basa matuhan pasu-pasu mi di tonga-tongan ngulu nasida. Lima Tuhan dami na sumurung di tonga-tonga ni keluarga nami ganup. Selam ajari mahami mandok muliate di ngulu nami. Manang ape Tuhan na masa di ngulu nami on. Di bata aman nami siasi maroham lihon mahamalumon di ruas duhuriam na marsahit. Parguguy nasida. Pasu-pasu ubak na pinangan. Pasu-pasu para medis. Pasu-pasu na isolasi mandiri nuaing di bagas nasida. Ho manarapon nasida Tuhan. Lesetokto manasida pasato suding nguluna. Mangido gomos hamalumo no siako Tuhan. Jala ho matokton Tuhan. Namar panangi mangalehu na duminggan di tonga-tonga ni ngulu ni ruas ni huriami. Ali Tuhan pasu-pasu ng pamaretan nami. Pargogoy parbisuhi nasida. Laho manggum-gum bangso namion. Asude aka kebijakan-kebijakan na pinasaat ni pemerintah nami itu rakyat ni bangso namion. Boy Tuhan mardalan dok denggan. Boy hami Tuhan rap hami mangulahoni. Asa boy aka pergumulan no hudupi hami di bagasan tikyon. Boy malua hami Tuhan. Jala di bagas salas ni roh hami Tuhan marolup-olup. Pasangapon guar munasun badiai. Di bata amanay pardosa gana gudang do hami. Urasi mahamisian hahurangan nami i. Atong satu humatan ngulu nami di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Muliate maliho. Amin. Tapuji matuhata marede mahita sian buku ede nomor 475 ayat 1 dohot ayat 2 laus tapapungu ma piliata. Toktong ihutonokku Jesus i pangoluaw kung naso tadi konokku hona paluahonaw say marguru au tuho say marguru au tuho ho toktong pangau Tuhan sada songon ho namano guno guahu tunaso nang songon ho say marguru au tuho say marguru au tuho totokong susi pangoluaw. Tatangnya konma piliata diadu pani debata martang yang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut si leho-leho na dinggan doho nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami masian na nilihon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaonmu. Di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutadahami. Godang nisi lihon-lihon mitu hami. Asalam girgir hami mandok muliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin rak mahita mangido di tangiang hatopatai. Aleya manami na di banua gijang say pinarbadia maguarmu. Say Roma harajaonmu. Say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namardosa Tuhami.
una kami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago, ay hodo na puna harajaon, dohot hagogoon, rodi hasangapon saliling nililing na. Amin. Asinirohan ni Tuhata Yesus Kristus, dohot holong ni rohani di bata ama, dohot parsauran ito di parbadaima, naman dongani hamu saluhut na.